27 tarikh ni bagwi je movement khlaimani, hunger strike khlaimani o jaga o, aboni bagwi nwng hasteni lukurokno tamo kok rok kwchangma muchungo? 28 tarikh mane to kaisa Tripura haste o laibuma kwtal khai swijak sinai. O laibumano sudu Tripura o simi tonglak, chini Bharat ha kotor, even Bharat ni phataro bo norokni bisingtwi, chini media rokni bisingtwi nuknai je tamoni bagwi adino laibuma swijakna thang tong. Karon jotono saimano Tripura hasteni bororok 2023 ni 8 tarik March ni simi tini jora wairi wai bar bar state government to bad se ridi, central government bising phano jekhane home department, home minister soichchai bo nijino ghosona khlaiwi interlocutor gothon khlaikha, AK Mishra no rikha, phaiya rohoya mang, rohoya mang, yangni chap bai poroborti somoy khe ma rohorkha. Aboni pore agreement ni tarik joto frame jotono nini joto tongmani borok ready khaikha. Aro o kaisa draft kwbangma point twi je oro je chwngno je rina naimani tam tamo abono bo draft ekdom poriskar khlaikha. India government ni high official means home department borok jotono naiino ekdom kok final kok tongmani. Kintu saimanya hothat khlainai bongni sur juda wng thangkha. Chwng kha kamani ebong kok bo tongmani no October masono paina kok tongmani election ni 3 mas ni ba 4 mas ni ageno jekhane bwskangni a jorani Lok Sabha odhibeshon jokhon wngphuru abo koyekta jeta Lok Sabha o pass wngna nango, abo pass khairinani kok tongmani. Kintu unfortunately chini kwpal hamya, chini bisingono, Tiprasa, Tiprasani bisingono rang jara lubi, podni jara lubi, jara Tiprasano siniya, jara Tiprasa bai gaddari khainai, biswasghatok khainai, tabukbo biswasghatok khai tongo. Borok tabuk phan se bubagrano kirimang kirimang, swlaimang swlaimang, nokni media ni bwskang poito saka, bini tai kunu lama kwrwi kha pung, bini tai kunu khlaina kwrwi kha pung. Omo hai khe short temper, mane short wngkoni politics thwngnairok, aborokni bumul to nukjaknai. Jora kaisa emon jaga phai sok paiya nwng. Kebono kebo dagina nanglak, sabno tam khaiya nang. Nwng je mansak sa sagradi. Je muchungtwi sa sagradi. Nini bwkhani, nini bukhukni, nini khi kha bukhuktwi tiklai sagradi. Jora phai tongo. Omtwi kok salnairokni jora phai tongo. Chwng challenge khaiya. Jonogon, public. Nwng bwswk joratwi jonogon, nwng bwswk joratwi chini borok bai acceptable, bo jonogon buya ageno saimai thangkha. Tok takhum riwi, sapta kaisa khe body thwibaiwi, o loan ni bumung riwi, asol kaitor rinani murot kwrwi, khoroksa peon sweeper poino chakri rinani bini khomota kwrwi, a borok tini kok kotor kotor sawi, omo hai khe tong. Belai kheno dukho nango. Tini chwng nukha amtwi comments khainai neta rokni je comments o nukmani, abo kunu basa bai to sanani kwrwi kha, abo chwng samaya. Aswk khe saka. Prosok jaknani kok le. Raja ni twi mungsa wngliya. Raja sak nangjak liya. Raja bai alochona khai liya. Raja Delhi o thangmani kebo bai malai mambuya. Hotel o mangsi thui phai hwnwi sanai rok. Borokni je comments nukha. Tini plenary session o thango. Tini Delhi thango. Odhibeshon o thango. 5 bosor wngkha ble ekta kok nini Tiprasani bagwi sawi tabuk porjonto i omole ang tubukha. Omole ang 5 bosoro chirikhokma baino Narendra Modi rikha. Hwnwi jai bini kunu tak porjonto mari to tong, chinno to tong, a bororokni. Kwrwi ble chinno kwrwi ble, je borok Supreme Court o thangnai saijung saijung phutani khlaiwi, je borok mankha mankhani chirikhoknai, a borok tabuk ekta kok sarai ble. Roman script ni kok sao, jokhon script no twi jokhon oro nuk wnglai tongkha, 6, 5, 6, 5 tarikh o saka rijnai, 6 tarikh o khe riya, 11 tarikh thangkha, Chief Minister no malai ukha. Abo ang saimaliya, ang chiti rwkha CBSE no. 12 tarikh o chwng joto lama kasuma pore wngsinai hwnkha. Aphuru khe nwng tamo kok thaisa saliya ang. Biyang thangkha nini a bukhuk, nini a batima mwkhang biyang thangkha. Biyang thangkha nini a mwkhang. Lachi dik, lachi sidik, belai khe laikha. Laikha, belai laikha. Norok kasing bai se tabuk hasino mwtai mari sinai. Aswk khe laikha wngya, swkal phano aswk khe akar khe chaya. Sijagwi thango a swkal. Boni bagwino nwng nasingwi tongdi. Nini jora kaham phai tongo aswk se. Acha, tini Patal Kanya je khai tongo, omo bubagra kobor, omo hai rok loge ta thangdi, chaya nungya thwi thwi, ono sai tongo, omo twi tong. Nogo nogo thangwi bo se. Bo to kobor. Bo to mental wng thangkha ble. Bo cycle bo Bihar o twlangna nango, bo Bihar o kaisa hospital tongo, mental hospital, Tripura ni o hospital bo wngya bini. Aro thang nango, logi mankha ble tabuk. Rathi, rathi himani. Rathi no twi thang tong ble mental hospital o. Tai se bario. Bono joto kwtal kwtal ridi, tei se bario. Bari nai no bo, bari nai, tei bari. Buru o bari kha, tabuk thang kha. Abo wanajaknai kwrwi nwng joto bar sadi, sikruk swlaima bai le, o musuk thwiya. Musuk tei se phan gwnang o. Nwng joto sanai, bubagrani teibo phan raknai. Bini thani Ishwarni ashirbad, jonogonni ashirbad, jotoni mwkhango, jotoni mokolo, nwng hoito nwng nini mwkhang, nini mokolo mukti phaiya phano, nini Tiprasani 99% tei 1% se nongni logi. Bo BJP phang khaithung, CPM phang khaithung, Congress phang khaithung, tobo, tobo bubagrani o pokhe no tongo, bubagrani o pokhe no tongo. 27 tarik, 28 sasayako, 27 tarik simo twi tor, twi tor nwng. Ekta kisu wngkha sara Tripura paralyze wng thangnai, pura bondo wng thangnai. Nwng biyang kharnai nwng khai. Himmot tongkhai phaidi nwng yang lai dia dino. Himmot tongkhai nwng ekdom mwkhang glass ta ready. Phaila nwng yang lai di. Himmot tongkhai.